Hi guys, for today's video is magluto kita sang adobo na baboy. So first thing to do is syempre kay medyo taba-taba man ang aton nga baboy, ginbutang ko na siya sa aton nga lutoanan kay para nga mapakupus-kupusan kay para nga makaano siya sa mantika. So dala ko na siya karon ang ahos pumbay kag luya. Dala ko na siya gisahon kay syempre sayang man ang aton nga mantika kay medyo taba-taba man ang aton nga baboy. So ginunod ko na ang mga lamas tapos lugay-lugayan lang. Pag makita man siguro medyo nga golden brown ang aton na baboy. So tama-tama lang ang aton nga pag pakupos sina. Ibutangan ko siya sa paminta tapos ano tawag siya ni? Basta ng dahon ng laurel siguro ni. Magay na. Tapos ng tuyo kag langgaw kag sarap tapos tama-tama lang nga tubig para nga maghumok karon ng aton nga karne kag mga sangkap mga asin tapos tingala ka mo kung anong tinibutang ko nga damo gid nga color puti asukal to siya kay wala kami sang asukal na tong color brown. So mo gani na gabukal-bukal na siya, kabukalan ta siya sa mga pila ka minuto para nga maghumok ang aton na karne. So dara gid nga side naga ano na gid nga panimaho na gid ang aton nga adobo nga baboy. So gibutang ko man siya sang sili green. Amo gani na samtang nagahulat ko nga magbukal naga extra ko dili tanom sa amon na garden sang ampalaya kag okra. So para pila ka adlaw may puro pugsiod makita no kaloy amang tubo. So amo gani na amo na daw gamay na lang ang tubig. So lapit na na maluto kag hukadon ta na kag para kakaon na kita. So ari na ito nang aton na adobong baboy. So dara pa lang gid nga side so grabe na gid kagutom no. So as kini karon pati ang imo nga bahaw nga kinaon. So amo gani na ano pang ginahulat nyo kaanta guys. Thank you Lord sa blessing.